warung cari padang bakso lewat.
Nih, sudah las. Bang. Tengah sini lagi. Tengah-tengah. Sini atau Ya. situ? Iya. Takut. Oh, lalu Bapak. Baik sini. Tengah. Iya, tengah, ajar.
Kita nunggu yang lain dulu bro. Belum dihidupi ya. Begitu nyampe kita kami kangen apa? Cangaran langsung. Lihat kamu nyawa pada ini hanya mencucur. Ini petarung ke pewarung kah? Pewarong. Pewarong cari padang bakso lewat. Ke bakso lewat dah. Buan Ali Hisap. Setelah istirahat baru jalan nanti lanjutkan lagi. Wow, debunya bro. Di depan saya ini, pas di depan saya ada Om Sukri. Turunan bro.
Ya.